Kung sa ganito yung mong sound, tarong nga, sir. Tarong nga. Okay. Go. Layo orkestra na po. Balik, ikatulo para may memorize. Ikatulo. Paggamitan ninyo yung tulo ha para makami mabalik to. Okay, with feelings. Diba, nindot ka with rangal feelings. Ikaw, sir. Juk. Tarong na, sir. Juk. Okay, simple na kayo siya. Ikaw, sir, dili balik. Very good. How about you? Aha! Okay. Balik! Aha! Kanaka pa rin nakayawan ka. Balik na ha! Pero nga ha, ang dili ka baluan yan.